ungeza nawe. Mamela, uyasibona isono, uyasibona isono, asingeke saphela. Bake bathi onocawe behlabelela ndisemncinci, bathi uyaguga umuntu omdala agugele esonweni. Utsho ukuthi isono esi asipheli. Nolonwabo lomhlaba alikho ithemba loba zingaze ziphele zantu, kodwa kuxhomekeka umntu lo othi mna ndiyaphuma kule nto. Haleluya. Ndike ndithi uma ngabe ndithetha phanqa ke mna ke ngoba ingxaki ndishumayele ebantwini abaninzi. Ndiba ngathi ndenze umzekelo ndithi uyabubona utywala, uyalibona icuba. Ubungaya kwaTobacco phaya uzofika besila phaya, besila icuba ibhoksari. Ubungaya ezintsimini uzawufika iintsimi zamabhulu zikhephuzela iTobacco. Ngeke yaphela. Uma ngaba uhamba uya kwifactory ufika apha eKapa ziyavulwa ii-grapes. Utywala buyasilwa, buyathiwa, uya emasimini wamabhulu ayabekezela kuzakwenza utywala. Uzama ukuthini sisinosi? Ndizama ukuthi ezi zinto soze ziphele. Sihambe siye esibhedlela, xa sifika phaya oomama bakhulelwe, kugcwele kwiwodi zonke oomama bakhulelwe. Kuba ngafika apha yinkwenkwe, likhona ithemba oba angazaphela amakhwenkwe? Alikho. Haleluya. Zonke zizinto zibonakala ngathi ziyazi impilo yethu ibe mnandi, ngeke saphela.